Manis dua kali nae. Kasi tau dia dong, salah. Masih. Ya. Masih siap. Kosong, kosong. Out. Skor 1. Wih, dia pung mati kan? Beta kira se mandi, se mandi. Poin 4-2. Pindah. Poin 4-5. Poin 5-4. Poin 7-5. Poin 7 sama. Out. 8-7. 9-7. Berapa kali pas dia langsung balas tuh? 10-7. Ayo, ayo. Poin 48. Tanggung, tanggung, tanggung. Ini adalah 95. Saya 75. Poin 19 pihak. Ayo. Poin 16 pihak. Oke. Satu kali lai. Itu banyak. Aduh, bola lompat. 17 pihak. Dua kali. 18 pihak. Oh, iya, iya. Putar-putar. Kaki parau. Ya. Ayo, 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 ayo. Ya, siap. 3. 2-3. Pindah poin, 22, 23. Poin sama, 23. Out. 24 lewat 1. Piring, Pak. Coba masih berapa? Udah berapa? Coba. Sampai. Paling berat. Paling berat. Paling berat berapa? 70 kilo kan, Bang? Toh? 70 kilo. Lalu berapa? Nanti, Bang. Mari, kasih tahu. Gitu. Beta pung hese baku pukul los. Abis di pajai to. Pindah, bola satu. Viva. Tos dulu, tos. Tos. Mari sini. Sini. Out. Out. 3-4. Poin 3-5. Out. Out. 3-6. Sabar. Seng ada sabar-sabar. Masih, ini saya kira kita kalau ini udah tadi. Saya. Wasit. Seng. Lanjut, lanjut. Paling gue, dia paling berani. Last one. 3-6, last one. Game point. Ya. Menyerah.